Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Bayu Nugroho, study number 90 11 31 46, and I as a moderator in this presentation. Here we'll show a presentation about analyzing noun and adjective clause. Introducing Intel i9 Gen 10. Before we start our presentation, let me introduce our team. Speaker 1 as Alex, Speaker 2 as Leila, closing and translator as Gesang. Okay, please Speaker 1 to introduce our presentation. Okay, thank you, the moderator. Before I deliver the material, let me introduce myself. My name is Alex Rizky Saputra. My student number is 1911 3172. Intel has introduced its newest chip series called Intel Core i9 in 2017. This processor is built using the Coffee Lake architecture. By utilizing the 4nm processor technology, it present successfully displays the line of Intel Core i7 processor that previously held the title as the most powerful Intel processor for many years. Today, Intel Core i9 is widely used in high-end laptops. The reason is his performance is truly extraordinary for work and play use. Moreover, a number of technologies in it offers something new, which you will not find on the previous generation Intel Core processor. So, what are the advantages offered by the Intel Core i9 so that it can be so top? Here are some of the main draws of the Intel Core i9 that will make you want to own the device. Okay, I will translate the material. Intel telah memperkenalkan seri chip terbarunya bernama Intel Core i9 pada 2017 lalu. Proses ini dibuat menggunakan arsitektur Coffee Lake dengan memanfaatkan teknologi proses 14 nm++. Kehadirannya sukses mengusur jalannya prosesor Intel Core i7 yang sebelumnya memegang predikat sebagai prosesor Intel paling kuat selama beberapa tahun. Saat ini Intel Core i9 banyak digunakan pada laptop high-end. Alasannya performanya benar-benar luar biasa untuk digunakan kerja maupun bermain. Apalagi sejumlah teknologi di dalamnya menawarkan sesuatu yang baru yang tak akan kamu temukan pada prosesor Intel Core generasi sebelumnya. Lantas, apa saja keunggulan yang ditawarkan Intel Core i9 sehingga bisa menjadi begitu tangguh? Berikut beberapa daya tarik utama Intel Core i9 yang bakal membuatmu ingin punya perangkatnya. The first, leading in number of cores. The massive core count configuration is one of the main attractions that the Intel Core i9 offers. The new chips developed for laptops and desktop is the first Intel processor to offer an 18-core model with hyper-threading technology. This large number make it a first in the consumer market. Theoretically, the more cores a processor has, the more tasks a laptop or desktop PC can perform simultaneously with this number. It's clear that the Intel Core i9 processor is the answer to
hardware geek who crave device with great performance. Yes, this processor that is only intended for high-end laptops, allow you to use video editing application, play the latest AAA to do heavy multitasking smoothly. In addition, the 18-core technology can also answer the needs of virtual reality and mixed reality. Oke, memimpin dalam jumlah core, konfigurasi jumlah core yang masif kali, salah tulis ya. Masif adalah salah satu daya tarik utama yang ditawarkan Intel Core i9 chip terbaru yang dikembangkan untuk laptop dan desktop. Ini menjadi proses Intel pertama yang menawarkan model 18 core dengan teknologi hyper-threading. Banyaknya jumlah tersebut menjadikannya yang pertama di pasar konsumen. Secara teoritis, semakin banyak core yang dimiliki suatu proses, maka semakin banyak tugas yang dapat dilakukan oleh laptop atau PC desktop secara bersama. Dengan jumlah tersebut, jelas bahwa proses Intel Core i9 adalah jawabannya bagi hardware geek yang menambahkan perangkat dengan performa luar biasa. Ya, prosesor yang hanya ditunjukkan untuk laptop kelas atas ini memungkinkan kamu bisa menggunakan aplikasi editing video, memakai AA terbaru hingga melakukan multitasking yang berat dan dengan lancar. Selain itu, teknologi 18 core tersebut juga dapat menjawab kebutuhan virtual reality maupun mixed reality. Second, faster and more stable. The focus of our work is how we can satisfy customer most effectively. Fast or slow a laptop must depend on how good the specifications are. However, with Intel Core i9, you don't need to worry. Intel claims that processor can make a laptop as strong and fast as desktop PC. With the Intel Core i9 variant, the first Intel Core i9 chip for a laptop is capable of producing 29% more power than the Intel Core i9 processor. As for gaming, this chip can provide up to 41 higher gaming performance. In fact, the Intel Core i9 processor is also smooth for streaming games because it can operate 32 better. This is the processor that I have to buy this year. Oke, lebih cepat dan stabil. Fokus pekerjaan kami adalah bagaimana kami dapat memuaskan pelanggan dengan paling efektif. Cepat atau lambat sebuah laptop pasti tergantung pada seberapa bagus spesifikasinya. Namun, dengan Intel Core i9, kamu nggak perlu galau. Intel mengklaim bahwa proses ini bisa membuat laptop sekuat dan sekencang PC desktop. Lewat varian Intel Core i9 8950HK, chip Intel Core i9 pertama untuk laptop dengan ini mampu menghasilkan tenaga 29% lebih tinggi dibandingkan prosesor Intel Core i7 7820HK. Sementara untuk gaming, chip ini dapat memberikan performa gaming hingga 41% lebih tinggi, bahkan prosesor Intel Core i9 juga lancar. Untuk streaming game, karena mampu beroperasi 32% lebih baik, ini prosesor yang harus saya beli tahun ini. Especially for content creator, all your work can be done one time with an Intel Core i9 laptop. This processor promises 4K video editing performance, up to
59% faster than the same graphics card from the previous generation. Lebih cepat dan stabil. Khusus untuk konten kreator, seluruh pekerjaanmu bisa selesai tepat waktu. Dengan laptop Intel Core i9, proses ini menjanjikan performa editing video 4K hingga 59 lebih cepat dibandingkan kartu grafik yang sama dari generasi sebelumnya. Okay, before I continue the presentation from Alex, I will introduce myself. My name is Zurni Laila. My number of student is 19, 11, 31, and 31. Okay, Intel Core i9, fast to overclock. The Intel Core i9 processor comes with fully unclocked capabilities and the last Intel thermal velocity book features, which means overclocking is much easier than previous generation Intel Core i processors. In addition, all these chips are also equipped with Turbo Boost 3.0 technology update by Intel, allowing the CPU to increase its power in a short time without overheating the device. The man who made the last breakthroughs of this subject was a genuinely intelligent. So, with this advantage, the Intel Core i9 processor overclocking capability can be boosted up to 4.7 GHz. Of course, these results are impressive because this monster processor allows you to get increased performance in games and other applications. Mudah di overclock. Proses Intel Core i9 hadir dengan kemampuan full unclocked dengan fitur thermal velocity boost terbaru. Benar nggak? Ya. Yakin ya? Terbaru, yang berarti overclocking menjadi jauh lebih mudah dibandingkan proses Intel Core generasi sebelumnya. Selain itu, semua chip ini juga dibekali teknologi Turbo Boost 3.0 yang diperbarui oleh Intel sehingga memungkinkan CPU dapat meningkatkan tenaganya dalam waktu singkat tanpa membuat perangkat jadi mudah panas. Orang yang membuat terobosan terbaru soal ini adalah orang yang benar-benar cerdas. Jadi, dengan keunggulan ini, kemampuan overclocking prosesor Intel Core i9 dapat dipicu hingga 44,8 GHz. Tentu saja hasil ini mengagumkan karena prosesor monster ini memungkinkan kamu mendapatkan peningkatan performa dalam permainan dan aplikasi lainnya. And the next, supports Intel Optane memory and 4-channel DDR4 RAM. While Intel Core i9 processor also support the latest hardware specification, namely Intel Optane memory. This technology will certainly help increase to the overall speed of the device compared to traditional memory systems. So, the combination of the performance of Intel Core i9 and Intel Optane memory ensures you can experience higher performance and responsiveness. The processor that you buy is very expensive. Therefore, a lot of grants given to its users. Certainly, Intel Optane memory is available on all Intel Core i9 for both mobile and desktop platforms. In addition, Intel is releasing a new data drive acceleration feature that can add to extensive secondary HDD data drives. This neat combination makes the
device 4.7 times faster for loading games and 1.7 times faster for creating media loading. It's also helpful for office work when you are in rush. Extraordinary. Interestingly, the Intel Core i9 chip also supports quad-channel DDR4 RAM. This advantage will give you the potential to use a memory chip with a throughput capacity of up to 128 GB. Of course, in this modern era, a laptop or PC with a large RAM capacity can be relied upon for all heavy and memory-hungry applications. Mendukung Intel Optane memori dan 4 channel DDR4 RAM. Kebanyakan prosesor Intel Core i9 juga mendukung spesifikasi perangkat keras terbaru yaitu Intel Optane memori. Teknologi tersebut tentu akan membantu meningkatkan kecepatan perangkat secara keseluruhan dibandingkan dengan sistem memori tradisional, sehingga gabungan antara kerja Intel Core i9 dan memori Intel Optane memastikan kamu bisa merasakan performa dan responsivitas yang lebih tinggi. Prosesor yang kamu beli itu sangat mahal, oleh karena itu banyak kehebatan yang diberikan untuk penggunanya. Saat ini Intel Optane memori terjadi pada semua Intel Core i9 baik untuk platform mobile maupun desktop. Selain itu, Intel merilis fitur data drive acceleration terbaru yang acceleration terbaru yang dapat memberikan tambahan untuk data drive HDD sekunder yang luas. Kombinasi API ini membuat perangkat 4,7 kali lebih cepat untuk game login dan 1,7 kali lebih cepat untuk membuat media login. Ini juga berguna bagi pekerjaan kantor saat Anda sedang terburu-buru. Luar biasa. Menariknya, chip Intel Core i9 turut mendukung quad channel DDR4 RAM. Keunggulan ini akan memberikan potensi menggunakan chip memori yang berkapasitas super besar hingga 128 GB. Tentunya di era modern seperti sekarang ini, laptop atau PC dengan kapasitas RAM besar dapat diandalkan untuk semua aplikasi berat dan haus memori. Okay, next non-plus, the material is 1. What are the advantages offered by Intel Core i9 so that it can be total from slide 3 to this processor that is only intended for high-end laptop from slide 4. 3. The focus of our work is how we can satisfy customer most effectively from slide 5. 4. The Intel Core i9 processor comes with fully unlocked capabilities and the latest Intel Thermal Velocity Boost feature, which mean overclocking is much easier than previous generation Intel Core processor from slide 7. 5. The processor that you buy is very expensive from slide 8. 6.
It's also helpfully for office worker when you're in rush from slide 8. Okay, next, please please Alex for adjective clause. Okay, the adjective clause from the material is the Intel Core i9 that will make you want to own the device from slide 3. 2. Intel Core i9 processor is the answer to hardware geek who crave device with great performance from slide 4. Intel claimed that processor can make a laptop as strong and fast as a desktop PC from slide 5. This is the processor that I have to buy this year from slide 5. The man who made the latest breakthrough on this subject was genuinely intelligent from slide 7. Data drive acceleration feature that can add to extensive secondary HDD data drive from slide 8. I think that's all the adjective clause and noun clause from the material. The next is closing from Gesong. Okay, everyone, that's all the material from our team. Hopefully you enjoy our video. Thank you for watching and see you next time. Thank you. Okay, thank you everyone.